Բարեւ ձեզ։ Մեր Զապէլը Üsküdar'ի Սուրբ Խաչ վարժարանի աշակերտ է եւ իր մասին ալ տեւական գանգատներ կ'ըլլար։ Դեռ երրորդ դասարանէն հայերէն լեզուն եւ քերականութիւնը կը սորվէինք գրաբար։ Կ'ընէինք թարգմանութիւններ, գրաբարէ աշխարհաբար եւ քերականական վերլուծումներ։ Աշխարհաբարի համար կը պատրաստուէին միայն շարադրութիւններ։ Ուսուցիչը, որ Տէվլեթեան անունով մէկն էր, կու տար մեզ շարադրութեան նիւթը եւ կը բացատրէր, թէ ինչպէս պիտի զարգացնենք այդ նիւթը։ Աշակերտներէն ոմանք իրենց միտքը կը պահէին ուսուցիչին խօսքերը եւ գրեթէ բառացի կ'արտագրէին։ Ուրիշներ, օգտուելով ուսուցիչի ցուցմունքներէն, անձնատուր կ'ըլլային այն կեղծ զգացողութեան, որ այն ժամանակները կը համարուէր խիստ հետաքրքրական։ Այս շարքին մէջ էին շարադրութեան առաջինները։ Իսկ չորս աշակերտուհիներ, դասարանին պոչը, որոնցմէ երկուքը կուլ էին, երկուքը անկարգ, ոչ մէկ ձեւով չէին գրեր, կամ հազիւ երեք-չորս տող բան մը կը գրէին, ես այդ վերջիններէն էի։ Լաւ կը յիշեմ շարադրութեան նիւթերը։ Փոթորիկ ծովու վրայ նաւ մը կ'ընկղմի, ճամբորդներու օրհասական վիճակը։ Պատերազմի դաշտ գացող զինուոր մը, որ իր հօրը կը գրէ, նկարագրել պատերազմը եւ զինուորին որդիական զգացումները։ Ողբ վաղամեռիկ աղջկան մը մասին։ Հիւծախտէ բռնուած երիտասարդ մը, որ հրաժեշտ կ'առնէ կեանքէն, եւ այլն, եւ այլն։ Այդ բոլորը ինձ չէին հրապուրեր եւ մասնաչափ չէին ազդեր իմ վրաս։ Ես ու միւս անկարգ աշակերտուհին, որ Հրանուշ կը կոչուէր, նոյնիսկ երբեմն բացայայտ կը ծաղրէինք ուսուցիչին տուած պատուէրները եւ առաջին դասաւորուող աշակերտուհին։ Մեր դիմադրութիւնը գեղեցիկ դպրութեան դասերուն եւ ծաղրանքը յաճախ սուղի կը նստէր մեզ։ Բայց կը շարունակէինք։ Այդ Հրանուշը ուժեղ նկարագրով աղջիկ մըն էր։ Անոր հայրը Քէշէն սրճարան մը ունէր։ Առաջին տարիէն Սուրբ Խաչ վարժարանը մտայ, բարեկամացայ, նոյնիսկ մտերմացայ Հրանուշին հետ։ 3 տարի յետոյ, օր մըն ալ գժտուեցայ իրեն հետ լուրջ պատճառով։ Տասնեակ տարիներ իր հետքը կորսնցուցեր էի։ Զինադադարէն յետոյ, քեմալական յառաջխաղացումէն փախչողներուն հետ, ան գաղթեր էր Ֆրանսա եւ օր մըն ալ եկաւ ինձ գտաւ Փարիզ, Վիրոֆլէի բնակարանիս մէջ։ Նոյն Հրանուշն էր, խենթ, խելօք, ինքնուրոյն եւ անսանձ։ Վաղուց մոռցեր էի գժտութիւնս եւ անկեղծ սիրով համբուրուեցանք։ Ամուսինը մեռեր էր եւ իր միակ տղուն ուսմունք տալու համար Հրանուշ կ'աշխատէր Փարիզի բանուորական թաղի մը մէջ ճաշարանի մը խոհանոցը։ Անկէ յետոյ կրկին հետքը կորսնցուցի։ Այն հետեւողական դիմադրութիւնը, որ ցոյց կու տայի դպրոցական ռեժիմին, չէր կարող աննկատելի մնալ։ Թէ տունը եւ թէ դպրոցը կը պախարակէին ինձ այդ մասին։ Այլեւս ամէնքն ալ ինձ կը նայէին խոժոռ աչքերով, կ'ուղղէին ինձ յանդիմանութիւններ եւ ամենավատ գուշակութիւններ կ'ընէին իմ ապագայիս մասին։ Միայն հայրս էր, յոյսը չէր կտրած ինձմէ։ Յաճախ ինքը ինձ կը խօսէր լրջութեամբ եւ խոհականութեամբ, ինչպէս եթէ մեծ ըլլայի։ Այդ խօսակցութիւնները տեղի կ'ունենային ընդհանրապէս պարտէզը, վարդենիներու եւ մեխակի ածուներու կողքէն քալելով, ան ինձ կը խօսէր եւ կը բացատրէր աշխարհը։ Ինչ որ ան ժամանակներէն ըմբռնած էի, այն էր, որ հայրս ունէր շատ խոր զգացում անհատական արժանապատուութեան։ Ան կը հանդուրժէր ամէն բանի։ Կը բաւէր, որ իր արժանապատուութեան զգացումը վիրաւորանքի չենթարկուէր։ Հօրս ներքին մեծ հպարտութիւնը տպաւորութիւն կ'ընէր իմ վրաս։ Այդ զգացումն էր, որ կը ղեկավարէր նաեւ իր վերաբերմունքը դէպի ուրիշ անհատներ, որովհետեւ հայրս հաւասար բծախնդրութեամբ ուշադիր եւ հոգածու էր դէպի ուրիշներու արժանապատուութեան զգացումը եւ բուռն կերպով կը բողոքէր, եթէ որեւէ մէկը փորձէր ոտնակոխ ընել որեւէ մէկուն հպարտութիւնը։ Ան խտրութիւն չէր դներ մարդոց մէջ, ոչ նիւթական վիճակը, ոչ ընկերային խաւը, ոչ ազգութիւնը չէին կշռեր իր դատողութեան մէջ։ Իրեն համար արհամարհելի էին, մարդ չէին անոնք, որ զուրկ էին արժանապատուութեան զգացումներէն։ Այդ էր իր բարոյական լծակը։ Ճիշդ էր, որ հայրս հետագային չդաւաճանեց ինքզինքին։ Գլուխը միշտ բարձր, հպարտ ու անայլայլ, անկնճիռ դէմքով եւ ժպտուն աչքերով հասաւ մինչեւ ալեւոր ծերութեան։ Հօրս խօսքերը, որ կը բխէին իր բարոյական սկզբունքներէն, մեծ գոհացում կու տային ինձ։ Իմ պատանեկան եռանդս կը յագենար հօրս տուած բացատրութիւններով եւ պատուէրներով։ Իմ մէջ տեղի կ'ունենային ընդհարումներ, յաղթանակներ եւ պարտութիւններ, որոնք ինձ կը նետէին հակասական զգացումներու մէկ ծայրայեղութեան միւսը, բայց հօրս խօսքերուն ազդեցութեան տակ համերաշխութիւն յառաջ կու գար իմ ներքին էութեանս մէջ եւ աստիճանաբար կը հասնէի իմ հոգեկան միութեան։ Իմ երկար եւ դէպքերով հարուստ կեանքի ընթացքին շատեր ազդեցութիւն գործած են իմ վրաս։ Ոմանք նոյնիսկ յաջողած են իմ կեանքի ղեկը դարձնել իր ուղղութենէն, բայց ոչ ոք այնքան հիմնական եւ խոր ազդեցութիւն գործած է իմ վրաս, որքան հայրս իր խօսքով եւ կեանքով։ Երբ ձմեռուան ամիսներուն կը փակուէինք տանը ներքնամասը եւ մեր երկուքի առանձնութիւնը անկարելի կը դառնար, այսուամենայնիւ հայրս կը շարունակէր իր բարերար ազդեցութիւնը գործել, օգուտ քաղելով ամէն դէպքէ եւ եղելութենէ։ Երբեմն ալ կը խօսէր իր Կովկաս անցուցած տարիներուն մասին։ Կը պատմէր դրուագներ եւ իր ըրած ճամբորդութիւններէն, կը նկարագրէր թիփեր, տարազներ, լեռնանկարներու փառքեր։ Կրակարանին վրայ ջուրը կը խժար չայնիկին մէջ։ Թէյի նուրբ բուրմունքը կը տարածուէր օդին մէջ եւ ես վերացած զմայլանքով մտիկ կ'ընէի։ «Մէկ ցանկութիւն ունիմ կեանքիս մէջ», կ'ըսէր հայրս, «մեռնելէ առաջ անգամ մըն ալ տեսնէի Թիֆլիսը»։ «Երթանք, հայրիկ», կ'ըսէի։ «Եթէ դուն օր մը տեսնես Թիֆլիսը», կը պատասխանէր ան, «իմ աչքովս ալ նայէ»։ Ու օր մը իրաւամբ տեսայ Թիֆլիսը ու մինչ կառքը կ'անցնէր կամուրջի մը վրայէն, ինձ թուեցաւ, որ ոչ թէ առաջին անգամ կը մտնեմ անծանօթ քաղաք մը, այլ կը վերադառնամ ինձ արդէն շատոնց ծանօթ եւ կարօտով ցանկացած քաղաք մը։ Ինչքան հիմնովին տարբեր էին իրական կեանքը այն պատկերացումէն։ Իմ հօրս խօսքերուն ազդեցութեան տակ ես ինձ համար կը կազմէի Ամէն ինչ ինձ կը վիրաւորէր եւ զայրոյթի նոպաներ առաջ կը բերէր իմ մէջս։ Հետզհետէ տեսայ աւելի գիտակցական արհամարհանք ունենալ այն մարդոց նկատմամբ, մանաւանդ այն ուսուցիչներուս, որոնք զուրկ էին հօրս դաւանած առաքինութիւններէն։ Կարծես իմ մէջս դատարան մը կար ու անվերջ ու խիստ դատաստանի մը կ'ենթարկուէին հանդիպած անձերս եւ եղելութիւնները։ Կ'ատէի կեղծիքը եւ քծնելու ունակութիւնը, որ այնքան տարածուած էր դպրոցի պաշտօնէութեան մէջ։ Երբ հոգաբարձու մը կամ հարուստ թաղեցի մը այցելութեան կու գար դպրոց, կը տեսնէի, թէ ինչպէս կեղծ ժպիտով եւ քծնանքով կը վերաբերէին վարժուհին եւ ուսուցիչները դէպի այդ մարդիկը։ Կը լսէի պարագաներու յարմարող խօսքեր, որոնք գիտէի, թէ սուտ էին, եւ խորապէս կը տառապէի։ Այո, այսօրուան բաժինս վերջացնեմ, աւելի վերջը յաջորդին ալ տարբեր նիւթ մը պիտի սկսինք։ Ցտեսութիւն։